Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø gønshaq zidòng í we dv́ng, Mati lèga 14 tot, 13 ciq kèní 21 ciq høq. Yesuí tá bǿà kvt, kòngshí taq taq we rvgaq kèní bóng nø rv̄lshìá mì nø, angwawa tiqyv́ng v̀llv́m rv̄lshìá mì. Yalòng dang vsvng lukzuk rìí tá bǿà nìnø, mvrìng rì taqkèní hí tvràrà di nø ang svng láapma. Kòngshí taqkèní Yesu vléshì lúngì nìnø, vsvng lukzuk rì svng yv̀ng bǿà. Wekvt angí angmaq svng mvré lúngà nø, angmaq zarì svng dvbv̀nòe. Dørø̀m í ráì kvt, koqcv́nrì ang yv́ng dì ráì nø, yayv́ng nø rvgaq døngjø̀m íe, nv̀m gø vleá mì. Vsvng lukzuk rì nø rvwá rvgaq svng di nø, vdèdè v́mlv́m laqwv̄nv̄m dø angmaq svng dèkvngòle a lòe. Yesuí angmaq svng, angmaq vkvng mvrá, namaqí angmaq svng shèv́mnøng a lòe. Angmaqí ang svng, nøngmaq yv́ng nø zidòng pungwà chv̀ng nvng ngà vní go wa v̄le a lòe. Angí werì ngà yv́ng èlv́ngvtnøng a lòe. Angí vsvng lukzuk rì svng shø̀n mvdv̀m rúng dvzv́rò dvngí zidòng we pungwà chv̀ng nvng ngà go ní lv́ngò nø muqlàng kaq kangv́ngshì dvjaq sórí. Angí shvmv́n dv̀ng zidòng rì vmøt nò nø ang coqcv́nrì svng tvlēòe. Coqcv́nrìí nø vsvng lukzuk rì kaq tùnnaòe. Wekvt angmaq shvngbeí v́mò nø vgyàá mì. V́m vcheò we angshirì rvkùlò nìnø 12 jv̀ng dv̀n íe. V́m bǿì rì nø svmaré nvng cv̀mrérì màrø̄shaq lvngàrérì wa 5000 gø dv́ngte íe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀nlv́m. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrá ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. vsvng rì vsvng í yà ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt shòngnøt mvbe angcè lòngzà be dø dì yà nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvcá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lú ngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Kvt nø shvra poí dvshvngò we shìshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Deni vrá dvkvt taq lúnshìlv́m cv̀mrérì nvng ceng we shv̀ngkà taq nø nvngà shvré cèrì lú nò dìngku pèlaí shá vdu we dang tiqdongcè kèní dvtit tvlelv́m íe. Shvngshø̀ng we dìngku pèla nøngmaq nø vdèò dvcì dvgø̀ng dvpvt vrá nø vdèò angrì angrvp màvmv́nglv́m dvpvt nvngà shvré cèrì lún mvyǿ rì wa íshàe. Wedø í nìnø nøngmaq dìngku pèla maq nvngà shvré cèrì svng kadø shvngøtlv́m nvng ceng nø gvzà shvdiqshì nø shvngøt dvtúalv́m vchvk we íe. Nvngà shvré cèrì nø nøt mvcø̀n dang taq gvzà chá vle í we svng yv́ng lúnshì we íe. Chø̀m taq pèmè níò vzø̀m nø vrv́m vrá we dang svng gvzà cíngsháò we dang gø v̄le. Pèmè nvng angcè pèla dvhø̀ vzø̀m nø vrv́m vrá we dang cv̀mré goqni cè rvtø̀ nvng cv̀m we rvtø̀ rì taq nø pà shǿn mvrà we ínìgø cv̀mré nø tiqni mèpvng tiqni nvng tiqni té mv́nshì we í rvt angpè nvng angcè dvhø̀ taq kà shø̀nlv́m vl lung we íe. Wedø í rvt angpè maqí shvngøt nò we rvtø̀ taq shvngøt nò we kà mvtā nø yvk long dvgvp nàí shvngøtshì wa nø angmè maq svng tvleò we dìngku pèla rì gø vl we íe. Nøngmaq dìngku pèlaí nø nvngà shvré cèrìò tvrà dang yvk we shìwvt rì svng angpè maqí nø angmè maq mvdv̀m té cíngsháò rvt angpè maqí shvngøtlv́m té vdu we íe. Nøngmaq dìngku mè maqí angcèrì svng shòngò wedø angpè maqí gø shóngnøt taqkèní dvzøm mvkok tvrà shøllv́m gvzà vchvk we íe. Angmè maqí nvngà shvrérì svng dvzøm mvkok nga we nø angpè nvng angcèrì dvhø̀ ø vrv́m vrálv́m dvpvt nv̀mlat tvrà mvdø̀ng wàò we íe. Paqzí dang taq zùng kèní shvngøt nò we paqzírì mvdv̀m kø̀mzøplv́m dvpvt shvnvng gòlgòl nvng vrv́m vrá nø vzø̀mlv́m dang svng angpè maqí shvngøt dvtú rà we íe. Kà mvtā nø vlé daqò we rvtø̀ rì taq mvkø̀mzøp we vsvng rì í rvt nø nàlé bǿà we ínìgø mèpvng dvtut wedø mvwàlv́m màvléò dø dvzaqshìlv́m shvngøt rà we íe. Vrá nø nøngmaq dìngku pèla nø dìngku svng shvla dø tvrà shøllv́m shølshúrì íshàe. Wervtnø nøngmaq dìngku pèlaí dìngku svng mòngzv̀l dø shòlúnò we í nìnø cv̀mrérìí kv́m vrv̄m we nvng téwa vlǿmshì nøt svng lúnlv́m wa íe. Mvrìng rvwá shvngø̀mré vdòng taq shølshú vgo nvng shølshú shvlárì í nìnø nvngà shvré cèrì nvng vdèò angcǿ angcèrì dvpvt dvgùng vl we nvng nv̀nggù lúnshìlv́m shvla we íe. Nøngmaq dìngku pèlaí nøngmaqò nvngà shvré cèrì angmaqí nøt lúm we dang svng rvcv̄ngshì dvzv́r rò nø vko vkv́ng gø zí ràe. Nøngmaq pèmè maqí cv̀mrérì svng nøngmaqí bø̀n mvyǿ we svng cv̀n dvzv́r rò we dang mv-í nø angmaqí shòngò we dang svng rvcv̄ngshì dvzv́r rò nø tvrà dvtú we dang nø gvzá jò we vzø̀m nø vrv́m vrá we dang íe. Wedø dvzaqshì nø ang dangdang taq jò daq we í nìnø dvgùng zí shvring lúnlv́m gø gvzà vchvk we íe. Mvshá káká dvpéshì nø nøt vdòng taq wa dvbù we dang svng vyáshì ràe. Nøngmaq cv̀mré rìí shutnò we bv̀nlì svng wà daqò rvtø̀ rì taq shv́mná vcōrshaqí dvrøq we háò we mvwàlv́m shvlá mvchácè vzø̀m weí tvrà shørlv́m nø nøngmaq dø̀ngku pè làò bv̀nlì dø̀ngjá íe wvng dvtøt tvle mvyǿng we íe. Ngv́mshì we tut svng mèpvng tìyø taq dvshvnglv́m íe. Shvngkà tànøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̄m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Ngà kùrshø̀ng kaq svng ètv́ngv́nge, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀nshø̀ng weí. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúlv́m, rvshø̀ng kaq ètv́ngá ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngà. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúnlv́m rvshø̀ng kaq ètv́ngá ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngà. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngà. Nà nà. Hu. Ngà gvray. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nv̀ngcv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vl bv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu jejú shvngøt lòng vl we taqkèní nv̀mv́n mat sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Yaku 5 tut 14 ciq taq namaq dvhø̀ taq zaq svng vl ma, vl ni nø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní yøttií matò dangí ang dvpvt vjú laq røtnàò. Tiqtut nv̀mv́n mat sakramentu wa we nø záyv̀ng gvbà vhúmò we vsvng kaq shvrúngshú pèí vjú røtnàò nø nv̀mv́n matnàò we sakramentu svng v̄lò we íe. Vní tut cà we vsvng kaq nv̀mv́n matnàò we sakramentu gv̀l yv̀ngà we ang lvjø̀m nø tiqciq zà yv̀ng vhúmò we vsvng shìlv́m dv́nshì nø shìlv́m shvrø̀ rvt nø nv̀mv́n mat sakramentu zíò we íe. Vní ciq zà yv̀ng vhúmò we rvtø̀ taq cà we vsvng gǿ nø nøtcv̀m rvt nø kv́mnøt nv̀nggùn lúnlv́m dvpvt nv̀mv́n mat sakramentu zíò we íe. Vshø̀m tut kadø í we vsvng kaq nv̀mv́n mat sakramentu zíò ma wa nìnø tiqciq tiqlup kv́mshìshaq vsvng zà yv̀ng gvbà vhúmò rvtø̀ taq nv̀mv́n mat sakramentu zíò we. Vní ciq shìlv́m høq cà we shvngø̀mré svng gø, vshø̀m ciq vsvk lvpat te we shaqré shaqtv̀ng rì svng gø, vbì ciq chv̀n vnv́n kvlaqshì we vsvng gø nv̀mv́n mat sakramentu zíò we íe. Vbì tut nv̀mv́n mat sakramentu zíò rvt nø lúnshì we jejúrì nø tiqciq mvrà yv́ng kèní chutchv́ng lú nò we. Vní ciq chv́ngshìlv́m vnáò mvràrì chutchv́ng lúnshìe. Vshø̀m ciq Sataní dvløt we svng vgvm lú nò we. Vbì ciq dvshà mvhøt vhúmò we svng vgvm lú nò we. Pungwà ciq záyv̀ng kèní zǿm we jejú lú nò we. Pungwà tut nv̀mv́n mat sakramentu svng kagǿí zí vdu ma wa nìnø tiqciq Katolik shvngø̀mré taq coqcv́n Piter tvlē shvrúngshúrì taq wa zílv́m vkv́ng v̄le. Vní ciq nv̀mv́n mat sakramentu nø vchvk we sakramentu tiq lòng íe. Vshø̀m ciq shìlv́m dv́nshì we vsvng kaq svng nø nv̀mv́n mat sakramentu nvng lv̀ngdø̀m ku bóydò núng muk svng taq rá zíò we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìu taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pà mvrá. Nàí wá chv́ng èlùne, nà shv́ng wí mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchv̀ng èchv̀ngà. Mvrà í zø̀ng we ngà, nà mvrdv̀ng toke, ngà nà tongà, ngà nà tongà. Dø̀ngzà í shø̀n nà ke, nà svng vkø̀nge, ngà shèlá ngà, ngà shèlá ngà. Nàí wá chv́ng èlùne, nà shv́ng wí mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchv̀ng èchv̀ngà. Nàí wá chv́ng èlùne, nà shv́ng wí mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchv̀ng èchv̀ngà. Shìsvng tiqdøm mvdv̀m, ngà lèng shø̀ng rvtø̀, ngà èsv̀mà.